Hatun Yachay Wasi Gregorio Mendel umalliq, Magíster César Augusto Portocarrero llipin hamawt'akunata napaykuni. Noqaq sutiymi Annie Gisela Maqirwa Lazo, yachaq. Yachaywasiypa wata hunt'ayninta yuyarispa, kay sumaq harawita mast'arimusaykis tukuy sunquymantapacha. Khaynata nin. Haylli Gregorio Mendel, raymichaykin p'unchawñikipi Gregorio Mendel, yachay wasillay, ima munaytan llanllarinki t'ika hina, Apu Yayanchispa munayñinpi k'ancharinki inti hina. Teqsimuyuntin runakunan reqsisunki. Mendelpa yupintan qatinki cheqayta mask'aspa. Sonqo ruruymi kusikun, yuyayniytaqmi wiñarin yachaynikiwan. Wayllukuyman tarawrarispa napaykuyki tukuy sonqoywan. 52 wataykita yuyarispa. Ancha munakuywan puririni hatun yachay wasillay. Unanchaytan hoqarini sutikita takiyuspa. Haylli Gregorio Mendel, haylli yachay wasillay, añay.